sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga bus, truck asin iba pang darakulang bihikulo bawal mo na mag-agi sa Rotonda area kan siyudad kang Naga. Pagdakul kan e-bike sa siyudad kang Naga, dai makokontrol alagad rota na dapat agihan higot ipapasunod. Ika-10 taon ka magtama ang bagyong Yolanda sa Pilipinas. Ano si winalat na leksyon sa gobyerno? Tulong sospek sa pagpabakal subuot ng illegal na droga sa Naga sin Iriga, arestado. Diyos marhay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatod, Bareta. Mga bus asin truck, bawal mo nangunyan mag-agi sa parte kan Rotonda. Aramon taman ang kompletong details sa report ni Melvin Machado. Huli ka nagpapadago sa pagpapatrabaho sa tinampok ang Barangay del Rosario, pasiring sa Barangay Kararayan, siyudad kang Naga. Nagdakol ang bihikulong nag-aagi sa parte kang Rotonda. Ang resulta, magabat na bulos kan trapiko. Huli ka ini tulos naglatag ning solusyon ang Public Safety Office. Kabali digdi ang volume reduction, pag-divert ka mga bus asin truck hali sa parte kang luwas kang Naga, sinda pinapaagi na sa Almeda Highway asin ang pag-deploy ng traffic personnel. May nagkakapirang intervention kaming pinagpunan asin pinagihilintang epekto. Ang inot is on volume reduction. Pigda-divert ta muna sa mga bus, sa mga truck duman sa Almeda na day na mag-agi sa Rotonda. Aram ang baganindo na pagdakulaon na sa sakyan ang nag-agi sa Rotonda, puronduhan ka bus. In fact, minsan nadidipisilan magmaniobra sa mga darakulang mga truck dahil sa size kang sa tuyang Rotonda. Ikadua, maliban sa volume reduction, traffic direction and control. Kadakol pagkakataon na inaapudan kita na dahil naghihiro ang mga sasakyan sa Rotonda, lalo na pag rush hour. Alagad aminado si Public Safety Office Head Executive Director Rene Gumba, sulamente karatula sana ang sedang pinagbugtak bilang abiso na dai sina maglaog sa parte kang Rotonda asin mayong formal na abiso sa mga kompanya nin bus asin terminal. Ang totoo kayong bin, mayo po. Naglaag lang kita ng signage duman sa area na sa mga heavy trucks, sa mga buses, use Almeda Highway. So turn left. So alagad kung may katuyuhan yan sa may Concepcion area, dahi taman siguro titikitan, dahi taman niya apprehend. Ang sakuya na lang, hilingaman ang itsura kang sasakyan nindo kung makakapaot ka mo sa Rotonda. Iyo. Dawa anong rason nindo kung kamo magiging kausa kang trapiko sa Rotonda para rayo kita magkakaigwan ng inconvenience sa puntong ini. Ano so kaya punta ano to? Abiso sila po temporary na ang sitwasyon na para na. Sige. Kung makakatabang po mapadala kaming notisya sa mga terminal. Kaulay ko din kasubanggi si Manager Nonoy Reforzado. Asin pinaabot niya nga ni so concern na iyan kang mga pasahero. So pinaliwanag ko din sa iyan ang pigahalian lang kang inisyatibo tang ini so pag-decongest kang Rotonda area na bahagi aparte kang volume reduction intervention ta. Punman kanipasunod ang pag-divert ka mga bus asin truck sa Almeda Highway, nagyan man subutin kadikit ang bilang kang bihikulo na nag-aagi sa Rotonda. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, andam ang Public Safety Office kang Naga na magrekomendar na palawigon ang sakop kan truck ban sa syudad basado sa pinag-aprobaran na ordinansa kang sangguniang panglungsod. Alagad sa presente ang mga dating sakop na lugar kan truck ban sa Naga ang sa indalang ipapasunod partikularmente sa Sentro, Diversion as in Concepcion area. Ang truck ban po kaya ordinansa. Ordinansa. Ang garo ang existing na truck ban ordinance tangon yan, Sentro, saka ini yung Diversion, Concepcion area. So kung kay puan ni-expand, ma-recommendar po kita sa sanggunian for the amendment of the ordinance. For the meantime, ini lang talaga mo ng area ini ang kaya ming enforcer, given the existing ordinance. Padagos sa mga bareta. Bilang kan e-bike sa syudad ni Naga, posibleng magdakol sa masunod na mga aldaw. Tamang agihan, dapat sunodon. Uya ang sakuyang report.
Sa huring pagtiripon kan mga may sadirinin e-bike sa syudad ni Naga, igwa na subot nin 1,500 na nakapagparehistro sa lokal na gobyerno kan Naga, asin pwede pa ining magdakol. Kaya dai magngalas kung sa masunod na mga aldaw, wala tuoan mahihiling nindong e-bike sa arinman na parte kan syudad. Inihuli tamayo subot poder ang lokal na gobyerno kan Naga na i-regulate o kontrolon na ang bilang kaini. In terms of regulation kaya, ma-comply lang kita duman sa national law. So, basta complied with the national law, so sa tuyang ordinansa, ang magigibo sa naman, mag-enhance, but it cannot go against the national law. So, kung hanggat mayo ning regulatory measure, our hands are tied. But then, other measures na para makontrol sa movements, restriction kang movements, our city council can always enact ordinances for that matter. Kung igwang magigibo ang LGU Naga arog kan Public Safety Office, iniiyo ang itukdo sa mga may e-bike kung sain lang sinda pwedeng magdalaga na parte kan tinampo. Sa transport sector, nagpapadagos sa tuyang briefing, orientation sa mga nagagaramit ng e-bikes. Katuwang tapo digdi so Naga Enro, so Naga City Bicycle Board para sa regulasyon asin pagtaon ng impormasyon sa mga para gamitan ng e-bikes. Pagirumdumon ta na din dagos ngunyan na kung e-bike ang gamit mo, diyan ka po sa bicycle lane. Dahil ka magparatahaw, baad madisgrasya ka. And sa Naga, bawal po yan. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Sa iba pang bareta, mayo pang kasiguruhan kung madadago sa bulan kan Disyembre ang pagbiyahe kan tren hali sa syudad ni Naga pasiring sa syudad kan Legazpi. Susug kay City Councilor Jose Perez kan sanggunian panlungsod kan Naga, may commitment subuot ang PNR na gibuhon ang biyahe kan tren sa nasabing ruta sa masunod na bulan. Kung mangyari ini, dakulang kagianan subuot sa mga nagbabiyahe huli kan makakatipid asin makakaiwas pa sa problema sa trapiko sa tinampo. Dahil man nagsasabing 100% ang word na ginamit, commitment. Commitment. Nagpapasiguro man. Yan po ang commitment kang PNR. Sa iba pang issue, ngunya na maabot na Sabado asin Domingo ang pinag-schedule kang Naga City Youth and Development Office ang mandatory seminar para sa mga nanggara ng skate chairman asin kagawad. Gigibuon subuot ini sa Santa Cruz Event Center. Ang mandatory skate seminar ang pinagahagad bago makaasumir sa saindang pwesto ang mga bagong opisyalis kan sangguniang kabataan sa syudad ning Naga. Sa pagbabalik kang Newsbreak, mga suspek sa pagpabakal ng illegal na droga sa Naga asin Iriga City, arestado. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all.
Get the PLDT Home Fiber Unli-All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, 10 taon na ang nakakalihis kan magdaranin labi-labing destroso sa propiedad asin buhay kan mga taga-syudad nin Tacloban asin iba pang banwaan sa Leyte provinces kan magtamaan makusog na bagyong Yolanda. Pero ano ang leksyon na iwinalat kani sa Satuya? Ang detalye sa special report ni Melvin Machado. November 8, 2013, kamagtama ang sinasabing pinakamakusog na bagyo sa historikang Pilipinas ang bagyong Yolanda. November 8, 2023, 10 taon na ang nakakalihis matapos ang nasabing kalamidad. Pero ano ang iwinalat na leksyon na pwedeng kapurutan ng pakanood ka mga nasa gobyerno matapos ang nasabing makusog na bagyo? Urog na digni sa tuya sa Kabikolan na perming inaagihan nin makusog na kalamidad. Dakula po ang epekto kay di, bako lang po sa local processes, bako lang po siya sa mga local mechanism. Kundi maging sa national, kadakol pong mga polisiya na dahil sa Typhoon Yolanda, nagkaigwa kitang local climate change action plan. Si Pag-asa, naging moderno na ngunyan, igwa na kitang CLIRAM o Climate Risk Assessment. Ngunyan, binibilang na ninda si Bulyum kang oran. So igwa na kita ning rainfall assessment data ang Pag-asa na dati Mayo kaya yan. Ngunyan, pinag-enhance yan. Idinagdag ba ni City Councilor Lito De Rosario na huli kang Yolanda may tagama ng 30% kang 100% budget disaster mitigation ang pwede nang gamiton bilang quick reaction fund. Punpukad to, as far as resources wise, ang kabus sa LGUs, igwa na siya ng very specific na amount sa response mechanism, that is 30% of the 100% kang budget sa disaster prevention and mitigation sa the whole cake po kaya. So 70% naman sa mga preparasyon, etc. Igwas ang specific na 30% nagagamiton naman as quick reaction fund. Alagad para kay weather specialist Mike Padua, duwang bagay ang nanudan sa bagyong Yolanda. Pero sinasabi na namin scientifically na matindi ini, pinaka-worst na bagyo ever to strike the Philippines. 5 days o 7 days before pa, naiiling na namin sa mga models. Kaya lessons learned rin, magdahog sa mga scientifico. Kaya may iiling mo man, storm chasers, nagdruman sa Leyte just to record this unprecedented. So yan ang biggest lessons learned na importante itong storytelling, tapos itong pinaka-biggest saying permi, history repeats itself. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Special Report.
Mientras tanto, dakol pang dapat nagibuhon sa syudad ng Naga pag-abot sa disaster preparedness o disaster response. Susog ki Councilor Lito del Rosario, kaipuan subot manudan ang tamang skills asin tamang attitude sa panahon na nakaatubang sa kalamidad ang sarong pamilya o komunidad. Pigpipreparar tapos sinda on a higher na calling na pag-abot kang panahon magtaw sinda kan sa indang airport. Ang pigpapakaray mo po idi is si right skills saka right attitude sa pag-handle ng mga araw kaning mga problema. Sa police report, arestado ang magpinsa na parehong residentes kan Barangay Triangulo, Syudad ni Naga na ang saro truck helper matapos ang ginibong anti-illegal drug buy bust operation kan Police Station Number 5 kasubanggi sa Zone 7 Barangay Tabuco, Syudad ni Naga. Susog sa report kan PNP, apwera sa sarong plastic sachet nin subuot shabu, may tulupang suway na plastic sachet nin subuot illegal na droga ang narecover sa mga sospek. Sa kabilugan, igwaining timbang na 0.8 grams na nagkakantidad 2,080 pesos. Nasa kustodiya ngunyan kan Naga City Police Office ang mga sospek. Sa iba pang police report, 442,000 pesos ang kantidad kang 65 grams ning subuot illegal na droga na nakumpiskar sa suspect na si alias Roger, residente kan Zone 2 Matakla, Goa, Camarines Sur, alagad nadakop sa Zone 7 San Agustin, Iriga City kan Subanggi. Susog ki Police Captain Belia Serino, spokesperson kan Iriga City Police Station, haloy nang pinagsusubaybayan kan mga otoridad ang aktibidad kang suspek hasta madakop ini kan Subanggi. Yaon ngunyan sa kustodiya kan Iriga City Police Station ang suspek. Nakumpiska din sa suspect ang 13 piraso ng plastic sachet na naglalaman ng shabu at ang nasabing illegal na droga ay may kabuhuang bilang na 17 piraso ng plastic sachet na naglalaman ng pinaghinalaan ng shabu at may timbang na humigit kumulang 65 gramos at nagkakahalaga ito ng 442,000. Kasalukuyan pong nakakulong ang suspect sa PNP Iriga at naharap sa kasong paglabag sa pagbibenta ng ipinagbabawal na gamot o RA 9165. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samoyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.